dia kata Auzubillahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Pengurusi majlis, hadirin hadirat sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada pagi ini saya berkongsi sedikit berhubung dengan beberapa perkara yang kita fikirkan, macam mana kita nak buat HMI di dalam hospital, pada diri anda, pada unit, jabatan, dan of course yang paling baiknya di hospital itu sendiri. Jadi saya ada beberapa slide dan tak semua yang boleh kita apply ataupun kita pakai untuk anda sekalian. Jadi kita lihat the practicality-nya, bagaimanakah yang terbaik untuk kita implementasikan. Siapa yang tahu? Yang tahu kita saja yang tahu. Dan we will go slow and steady and we see, insyaAllah. And kalau perlu berhentikan saya, please go ahead. Jadi yang sebenarnya kali ini komputer saya tak boleh pakai langsung ni, kucing ni. Saya pun tak pasti kenapa kena beli komputer baru agaknya. Tak jadi dia, semua tak jadi, saya tak jadi, semua tak jadi. Jadi selalunya saya tengok komputer sedepan ni, saya tengok belakang. Saya harapkan tengok saya tak sakit lepas ni lah. Okay, so manual, manual, simple saja, manual. And how we going to do it, insyaAllah. Alright. Jadi sebagaimana saya sebutkan semalam, berapa persen kita nak buat, macam mana kita nak laksanakan. Adakah kita target kita 100%? No, it's not going to be easy. Apa maksud 100%? There's no such thing as 100%. Tapi kita akan go slow and we will start and we see how we can do it from tomorrow or from petang ni, from malam ni. Anda balik saja, mungkin ada yang kerja lepas ini, kita boleh laksanakan sebanyak yang mungkin. Alright. Jadi beberapa isu ataupun asas yang perlu kita faham dan kita ingat, dia bukannya sesuatu yang kita katakan yes, saya dah buat, saya dah laksanakan HMI 100% dan boleh dapatkan level ataupun certification bahawa unit saya, hospital saya, jabatan saya ada ibadah free. No, we don't need that. Dan yang pentingnya kita lakukan dengan terbaik mungkin dan kita tidak menyebabkan masalah kepada orang lain ataupun kepada situasi. Saya difahamkan sini berlainan dengan Al-Islam, berlainan dengan Semenanjung. Jadi keadaan berbeza dan inilah kita nak gunakan kita punya kebijaksanaan. Ada wisdom bagaimana kita laksanakan. Bukan sama saja, hentam saja. Ini aku nak buat. No, it cannot be done that way. Dan kalau kita tidak mampu, jangan kita buat dengan secara golojo ataupun tanpa planning, kerana it can menyebabkan implikasi yang negatif kepada ibadah di hospital ataupun kita katakan program yang murni ini. Itu bukan salah Islam, tapi salah kita sendiri. Alright. Jadi slide yang saya tunjukkan ni ialah tujuan tidak lain tidak bukan untuk mencari keridhaan Allah. Mardatillah. Ingat, mardatillah. Alright. Okay. Jadi vision kita sebagaimana saya sebutkan ni, just to remind kita adalah hamba Allah. Have you got a choice? We don't have a choice, and this is what we're going to do. We are the servant of Allah, and mesti kita ikuti dan turuti apa yang telah disarankan oleh Allah SWT. Dan ingat surah Al-Mulk, surah Al-Mulk, bahawa Allah akan melihat siapakah di antara kita ini yang terbaik amal ibadahnya. Alright. Dan seterusnya saya sebutkan tadi, the Islamic worldview. Islam is a way of life. Anda jadi nurse, anda jadi MA, anda jadi driver, semua itu kita mesti laksanakan Islam. Dan yes, I'm a Muslim first. No, I am a driver, I'm a director, whatever, and it's that tidak. But I am a Muslim first, and I must do it in accordance, in line with the guidelines as given or prescribed by Allah Subhanahu Wa Taala and Rasulullah SAW. It's a way of life yang bersifat syumuliah, yang bersifat menyeluruh dan has to be seen in a holistic manner. Dengan cara menyeluruh, bukannya segmental seperti kebanyakan kita. Kita letakkan Islam di sebelah dan pengurusan program professionalism
tugas kita lain dan agama kita. No, Islam is not that way. There is no dichotomy, dia tidak ada perbezaan, kerana semua itu mesti merangkumi dalam Islam. Ya, alright. Dan ingat, ya, apabila kita merawat pesakit, ingat bahawa pesakit itu adalah kejadian Allah, the creation of Allah, the best creation of Allah. Kita the best creation of Allah, we look after the best creation of Allah, and we must be proud and do this to the best of our ability. Right? Best creation of Allah, take care of the best creation of Creator and the creation of Allah, dan kita cuba buat terbaik. Alright. Jadi 4 perkara, bukan hanya fizikal, bukan hanya psikologi, bukan hanya mental, tetapi the spiritual, kerohanian, dan mesti kita take care. Ya, kita amat berharapkan this is what it's all about. Ya, Ibadah Premier Hospital, we take care of the spiritual component of the human being. Kalau tidak, nanti dia tertinggal tepi jalan kat mana, ya? Sebab kita tidak dilatih. Dan ini bukan sesuatu yang biasa, ini yang tak biasa. Dan kita buat yang tak biasa, tentulah cabaran dia banyak, tentulah perlu pengorbanan, perlukan banyak perkara yang harus dihadamkan. Right? Okey, bagaimanakah kita nak laksanakan? Pertama, saya mengucapkan tahniah kepada anda yang hadir. Saya rasa bandingkan dengan semalam, kira-kira tak banyak kurangnya, ya? Ada berlebih pun, ya? Jadi tak banyak kurangnya. Why is that way? Because all of you are interested, and I know the commitment yang datang daripada jauh. Tahniah, alhamdulillah, mudah-mudahan Allah akan memberikan kekuatan, keyakinan. That is the most important thing, that we know, we agree, we are committed, dan kita yakin ini adalah tugas kita bersama. Tak boleh kita bagi kepada Dr. Hasmi saja buat, tak boleh. Dia buat hanya sebahagian saja, tak boleh kepada Dr. Asri. Dia seorang, but he has been here for the whole day yesterday. Luar biasa. Ya, anda yang bekerja di sini luar biasa. You have your director sitting in front for the whole day, attending, and he answered a lot of questions, Saya duduk kat sini, saya tahu dia menjawab banyak soalan yang telah ditunjukkan. And there is an asset that kita ada di sini. Ya, anda ada di sini, ada asset, dan kita bekerjasama. Dia pengarah lagi besar, pening kepala dia di mana kadang-kadang. Ya, ada yang veteran, ada yang seterusnya, bahawa this is very important. First and foremost, kita mestilah yakin bahawa this is a very important part and adalah tanggungjawab kita untuk melaksanakan. Ya, kita mesti setuju. Individual, group, yes. There are group of Malaysia. Big group, 100 plus in this hall, and many others outside, which probably would like to come and join us to understand and to share, what is meant by ibadah and how we can implement it when we go back to our respective hospital or workplace. Right? And management, saya tahu ramai yang mempunyai tanggungjawab yang besar dalam management, the hierarchy yang kita boleh laksanakan. Matron ke, sister ke, ketua unit, ketua jabatan ke, consultant ke, doctors ke, yes, we have a role, and I'm going to do it. I am well aware, this is my responsibility. Pertama, mesti yakin, mesti tahu, mesti committed, dan bahawa kita akan melaksanakan itu adalah tugas kita bersama, insyaAllah. Alright? So, program itu mesti kita buat. Tidak ada pilihan. Ya, insyaAllah. Alright? Kemudian, a committee. Boleh kerja sampai seorang saja buat? Boleh. Tapi, tidak akan berkesan. Ya. Saya difahamkan di pusat Kadak Center sini ada 50 orang, ya, ada 50 orang. Ya. Alhamdulillah. Ya. Big group, 50 is a big group. How many staff here? Ada 400 lebih. Ya. 50 orang daripada 400-500 is okay. Ya. So we must, work, start, ada komiti yang akan laksanakan. Komiti termasuk manajemen. Alhamdulillah, seperti di pusat kantor sini ada Leslie hire officers. Ya. And then the nursing, very important. Sebagai disebutkan semalam, the nurses will be with the patient for the whole of the day, 24 hours. Tak pernah miss. Tidak ada pun ward katakan nurse tak ada lah hari ni. Tak ada kan? Pelik bunyinya, ya. Kosong, ya. Mana nurse tak ada? Ya, tak ada orang. Tak. Doktor je. Doktor kat mana? Kat ward sana. Okey. Ya. Lain.
So the nurse will be with the patient 24 hours every day, 7 days a week, every day. Jadi nursing ni penting sebab dia adalah di antara yang memang banyak ataupun kita kata sentiasa berinteraksi dengan pesakit, keluarga pesakit, doktor dan seterusnya. Paramedik lebih kurang sama dengan nurses. And best is to include at all level. Dan kalau ada ustazah, that would be good to be in the committee. Sebab ustazah ni juga perlu memainkan peranan. Kadang-kadang the support, the guideline and few other things need to be settled, and it should be the aids or the helps or guidance from the ustazah. So it's okay kalau ada, insyaAllah. And that is to call it panel of syariah. Kalau tidak ada locally pun, kita boleh minta orang lain yang boleh bersama-sama dengan kita, yang ada satu pemikiran yang boleh kita katakan sesuai dengan kita. Sebab mesti ada wahdatul fiqh, mesti ada pemikiran yang satu, yang ada vision yang sama. Dia tidak boleh vision sana tangential sini, sana sini, nanti kita bergaduh. No, kita nak melaksanakan tugas yang murni ini, yang baik ini, untuk kita mendapatkan keberkatan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi they must establish, kita mesti establish satu komiti. Berapa orang itu tak perlu ramai-ramai sangat, sebab kadang-kadang kalau ramai sangat pening kepala, masing-masing ada idea masing-masing, dan kita cuba buatkan, settlekan, dan kemudian kita kembangkan insya-Allah. Alright? Okay, training, this is very important, training. Saya yakin ramai yang first time dengar ibadah friendly hospital, betul ke? Ada yang dengar tapi apa benda pun tak tahu. Dan ramai doktor, saya sebutkan semalam, kawan-kawan kami juga apa benda ni. I'm sure ada sebut apa benda Dr. Smizi buat ni. Apa benda ni. Okey, tak apa je. Itu biasa je. Jadi, apa yang kita nak tahukan, kita mesti ada awareness program. Kita bagi tahu kawan-kawan yang lain. Kita ceritakan. Bagaimanakah keperluan untuk kita membantu pesakit, keluarga kita. Dan ingat, ini bukan hanya untuk pesakit, untuk kita. Untuk kita, ingat, untuk kita. Kita akan bertanggungjawab apa yang kita lakukan, bukan orang lain. Bos kita tak bertanggungjawab apa kita bertemu dengan Allah, kita akan bertanggungjawab. Have you got the answer? This is what the question that I would like to ask all of you. Have you got the answer? Kalau pesakit tidak solat, kita couldn't be bothered. It's our responsibility. Itulah Islam. Islam meletakkan tanggungjawab kita sebagai seorang hamba dan juga sebagai khalifah di muka bumi ini, insya-Allah. Awareness program kita bagi kawan-kawan. Ini program ini, why don't we do it? Do you think that is important? Kita buat cara yang baik sambil minum kopi tu, makan mi kucing, mi Sarawak tu, misalnya lah. Ini rasa-rasa, saya tak rasa lagi lah, tak sempat. Okay, training of the trainers. Okay, bila ada macam ni, kita kena lihat bagaimanakah yang balik tu, macam mana kita nak lihat. Sebab it's not easy. Sebenarnya Ustaz sebutkan tadi, it's not easy. Tapi kalau anda tahu dan confident, lepas ini kita akan buat 2 jam training, mudah-mudahan akan jadi trainer sedikit, confident sikit macam mana nak buat. Senang saja kan, betul? Senang saja. Bila ada ni, kita buat itu. Kalau tak ada ni, A, B, C, D, ada prosedurnya, ada stagesnya. Orang yang tak boleh ni, kita pergi kepada ni. Yang tak boleh ni, kita pergi. Jadi yang sebenarnya Islam itu mudah. Kita bukan pemudah kata Islam itu mudah, dan kita stick to the concept of ruksah dan darurat itu untuk kita laksanakan. Sebab kalau kita tidak fleksibel, kita tidak sebutkan ini mazhab ini kata, jadi akan jadi pening kepala, dan akhirnya pesakit tidak solat, tidak melaksanakan ibadah, dan kita bertanggungjawab. So kita nak stick to the concept of ruksah darurat yang terbaik. Ada ilmuwan, ada mufti-mufti yang telah memberikan fatwanya atau pendapatnya bagaimana yang terbaik untuk melaksanakan. Training of the trainers, Jadi kemudian practical training, kena ada practical. It's not easy dari segi baca buku saja. Mana bukunya? Buku akan dibagikan, kita akan bagikan, kita akan bagikan kepada kesemua yang hadir. Saya rasa cukup, lebih kurang 100 lebih. Dan itu adalah sebenarnya kementerian dah keluarkan, JAKIM dah keluarkan, and then make sure kita adakan setiap tempat untuk kita. Jadi practical training, feedback from customers, and then kita adakan feedback macam manakah, okey ke kita buat ni, bagaimana kita laksanakan keadaannya. Hospital yang 30% Muslim saja, small number of nurses are Muslim, kita buat secara kecil-kecilan.
ya, ada sedikit sebanyak yang kita katakan ada yang mana kita boleh dan tak boleh dan seterusnya, dan tentulah anda melihat dan tahu apa yang patut dibuat, ya. Saya sebutkan tadi awareness program, regular briefing, talk, ya, kita kena bagi tahu orang lain. Yes, this is a very important program, very important subject, very important kita katakan activity dalam hospital, ya, supaya kita boleh laksanakan. Dan posters, ya, saya sebutkan juga di masa saya di Sibu dulu, bahawa kita kena fikirkan di Sarawak ini berbeza dengan Semenanjung. Ya, kalau hanya 30%, 40% orang Islam yang bekerja, ya, kita tak boleh rock the boat supaya dia tidak akan menjadikan negative feedback kepada mereka. Bagaimanakah kita nak lihatkan implementasi of ibadah friendly hospital ini akan menyebabkan hospital itu lebih baik daripada itu. Ya, satu daripada perkara yang saya selalu sebutkan, a simple way is the culture, the Islamic culture yang kita mesti instill dalam staff kita, dalam rakan-rakan kita, iaitu culture of senyum dan salam. Senyum dan salam, senyum dan salam, senyum dan salam. How are we going to do it? Itu kita kena fikirkan. Ada banner, ada poster, ada apa-apa yang kita buat supaya kita ingat mengingati di antara satu sama lain. Orang Islam dan bukan Islam pun kena senyum dan salam juga, betul? Ya, senyum, ya. Ada masalah? Tak ada masalah pun. Senyum je, no problem, ya. Jadi ini akan memberikan satu, kita katakan, impression kepada public, impression kepada orang bukan Islam, dan yang bagus, yang akan meningkatkan, kita katakan, prestasi hospital. Tentulah orang bukan Islam lah, ya, inilah yang dilakukan oleh mereka, kumpulan ataupun grup ibadah friendly hospital, ya, bahawa dia nak meningkatkan prestasi hospital, ya. Jadi itu penting. Dan bannersnya, seminarnya, workshopnya, regular program, dan of course kalau boleh kita adakan volunteers, ya. Saya sebutkan semalam, mungkin hari ini kita bekerja di cardiothoracic ward, besok tu kita tukar uniform kita dan kita jadi volunteers untuk membantu pesakit-pesakit di ward lain ataupun pergi di hospital lain. Ini stage yang kedua lah. Tapi asas dia begitu bahawa kita mesti melaksanakan di luar tugasan yang biasa. Ya, daripada sentiasa buat nursing yang biasa, kita laksanakan satu tugas yang murni ini untuk kita memberi ataupun membantu pesakit, keluarga pesakit, kawan-kawan kita untuk mendekati Allah Subhanahu Wa Taala. Alright? Okay, the spiritual program. Apa yang kita buat? Saya sharekan apa kita buat di Al-Islam. Banyak kita buat di Al-Islam. Kenapa? Because it's not easy. Kerana tentangan itu, syaitan itu akan sentiasa bagi menyucuk dalam kepala kita. Apa kita buat? Dah kerja penat dah ni, dah letih dah, ya, kenapa nak buat lagi ni, ya? Itu bukan kerja ustaz. Inilah kita perlukan satu kekuatan jati diri, spiritual, kita katakan input untuk membantu kita melaksanakan, yes, ya, dan diperlukan kawan-kawan kita bersama. Ya, dalam kaedah ini, kalau di Al-Islam itu kita adakan usrah, ya, saya sebutkan usrah dan saya ceritakan sikit. Kita ada tazkirah, kita baca Quran satu hari satu halaman, dan bermacam-macam lagi untuk meyakinkan kita bahawa ini adalah tugas kita. Ya, orang, kalau kita lihatkan sejarah Islam dahulu, kalau kita lihatkan, ya, semasa Al-Fatih yang menaluki Konstantinopel, ya, orang yang hebat, ya, seperti juga Sayyidina Ayyubi, ya, orang yang hebat yang datang, yang bersama-sama berjuang adalah bukan orang calon-calon, orang yang sentiasa melaksanakan tugas seperti tahajud, qiyamul lail untuk mendapatkan kekuatan daripada Allah SWT. Ya, kadang-kadang kita tengok TV lebih daripada, ya, tapi kena bangun dengan susah. Malam bangun pun kencing berbalik-balik, ya, tak. Jadi itu yang kita perlu buat, ya, kita harus adakan kekuatan untuk melakukan tugas yang besar, yang murni ini, ya. Jadi saya sebutkan usrah, kalau di Al-Islam itu saya sharekan semalam sikit sebanyak, adalah wajib, kompulsi, tak boleh. Staf Al-Islam kata saya datang ni saya tak mau usrah, I'm sorry, ya, pergilah, kita buka pintu, ya, kalau tak mau usrah. Usrah penting kerana ini, kalau kita lihat bagaimana Ikhwanul Muslimin di Mesir dahulu, bagaimanakah komitmen ahli-ahli sampai sekarang. Apabila orang kata berhubung dengan Ikhwanul Muslimin, tapi mereka adalah mereka yang committed dalam pergerakan perjuangan Islam untuk melaksanakan Islam itu.
dalam setiap harian kerja mereka. Jadi usrah itu adalah paksi bagi tak payah call usrah pun tidak apa pun nak call, tapi ada grup yang akan menjadi core dalam satu institusi untuk melaksanakan tugas ini atau tugas dalam proses ataupun dalam konteks kita melaksanakan Islam dan mentranslatekannya sebagai rahmat dari alamin. Dia ada ta'arufnya, ada basic essentialnya, tafahumnya dan takabur dan seterusnya. Dan kalau di Al-Islam itu kita adakan tazkirah every Saturday pukul 8 subuh hingga 9, tazkirah yang akan disampaikan oleh ustaz, ustazah yang dalam ataupun yang luar, dan kita pancarkan ke seluruh hospital. Kami kecil sini ada in-house TV, tak ada lagi sini tak ada. Kami sana sini kita ada in-house TV. Jadi TV tak boleh dia, orang tak boleh buka mana-mana. Kita ada TV channel yang kita sendiri. Jadi mudah sikit lah. Itu kalau peringkat yang kedua, insyaAllah. Okey, kalau disebutkan sini, kita satu hari satu halaman di Al-Islam, ada qiyamul lail yang kita buatkan, yang kita rencanakan. Sebab ini penting. Sebab kadang-kadang kita lupa. Lepas cerita Ramadan baru ni, kita sembahyang pagi, kita bangun pagi, kita sembahyang berjemaah, seterusnya pergi masjid. Tapi lepas Ramadan kita pun lupa. Asyik beraya sebulan lama lupa je. Jadi kita kena teruskan, insyaAllah. Dan training, retreat, tamrin dan sebagainya kita buat. Dan kalau di Al-Islam itu penting, sebab spesialis doktor kena tahu juga. Doktor mesti bersama-sama di dalam kita punya vision dan mission ini. Dan inilah yang kita buat. Kita ada retreat ataupun kita panggil apa-apa lah, di luar sana 2 hari, 3 hari dengan doktor, dan kita isi dan kita bagikan penerangan, kita mantapkan lagi suatu rahim di antara kita supaya kita sama-sama melaksanakan. Jadi kalau ini daripada USM pun ada ni, Isyam ada kat sana, geng-geng kat sana lah, doktor sana yang masuk. Alright, jadi retreat usrah untuk nakib dan nukabaknya, iftarnya bersama, jadi hospital akan bagilah, organisekan iftar bersama untuk usrah-usrah group. Dan makanan pun kita provide simple-simple, alhamdulillah. CME program penting untuk kita laksanakan. Bukan CME itu bukan hanya sekadar nursing punya, tapi juga isu-isu ataupun topik-topik yang berkaitan dengan ibadah training hospital dan fiqh perubatan yang perlu dipahami, dihadamkan oleh staf kita. Kita ada CME di antara doktor dan senior nurses setiap 2 minggu di Al-Islam. Jadi kita bukan hanya berbincangkan sekadar medical saja, tapi isu-isu yang berkaitan dengan fiqh perubatan, isu-isu yang berkaitan dengan kita katakan ibadah training hospital atau hospital ibadah ini. Alhamdulillah. Apakah essential topik? Essential topik yang ingin saya sebutkan ini, kenapa ibadah training? Kenapa kita kena ada ibadah training hospital ini? What is the relevance? Sebab Kementerian Kesihatan pun tidak akan ada KPI berapa orang yang solat. Betul, dia tidak lagi sampai kepada tahap itu. Tapi untuk kita, diri kita rasakan itu adalah penting. Solat itu penting. Kita sebagai da'i, kita sebagai seorang yang akan menyampaikan kebaikan dan ingin mendapatkan sebanyak mungkin keredaan Allah, mendapat keredaan Allah, maka ini adalah tugas kita. Dan memahami ruksah dan yang disebutkan oleh Ustazah semalam. Saya yakin she made it simple. Saya yakinlah. Bagi orang yang saya rasa dia buat simple saja. Ada ruksah, ada darurat, tak perlulah apa, tapi kita tahu konsepnya dalam Islam itu ada kelonggaran bagi masalah-masalah keadaan tertentu. Jadi kita dah tahu dah, bila cerita dengan pesakit, kita confidently see that yes, inilah sebagai yang disarankan oleh Islam. Jadi senanglah. Jadi kalau kita katakan misalnya lah, saya punya rutin bila pesakit nak masuk ward, kalau daripada klinik saya sendiri akan set the prenula. Lepas lah sebab tak sibuk cakap dia. Jadi saya set prenula saya sendiri. Jadi bila saya set prenula, saya akan bagi petahu sakit jadi kalau ambil wuduk nanti jangan basahkan dia. Boleh ke ambil solat dengan ini doktor? Sebab ramai pesakit yang tak tahu. Semalam saya ceritakan ustaz yang besar, yang hebat ni, yang famous pun, dia pun tidak melaksanakan solat semasa kita buat. Jadi tak banyak pun kalau pesakit tak tahu bahawa kita boleh, kita katakan tak mengambil wuduk
walaupun bernula itu ada dan seterusnya macam-macam lagi. Jadi it creates, dari segi kan permulaan untuk kita memberikan sedikit penerangan kepada pesakit. Kita tak kata nanti Pak Cik semayang Pak Cik dia tak semayang tak. Jadi kalau ada masalah nanti bincang dengan dia sebagai tahu nurse di ward untuk kita beri bantuan seterusnya. Jadi the conversation dah bermula dan dia dah tahu dah bila sampai di ward nanti akan diberi penerangan yang lebih jelas dan lanjut. Ibadah solat, wuduk dan tayamum telah diterangkan dengan panjang lebarnya oleh Ustaz. Habis masa saya diambilnya tadi sebabnya. Tapi tak apa, saya setuju, saya tak penting sangat, dia yang lebih penting saya jadi kita tahu ni, kita dah confident lah dah ada, kita tahu macam mana nak buat, so there's no problem. Jadi satu yang penting, lepas ni kita buat lagi praktikal, meyakinkan anda, yes I know, I'm confident after this I can do it, I can deliver the task insyaAllah. Alright? Fik ibadah, fik wanita, bermacam-macam jenis darah, kita dah bincang ke semalam. Ada satu dulu kita buat program di IKIM, ada one sister ataupun staff nurse daripada one government, dia bangun doktor, dia kata saya bekerja di maternity, di delivery room 25 years, tidak ada pun orang yang mengingati pesakit untuk melaksanakan solat semasa pesakit itu di dalam maternity ataupun delivery room sebelum dia melahirkan anak. Anda boleh imagine, boleh bayangkan 25 tahun tidak ada orang kisah berhubung dengan pesakit. Berapa ramai orang buat delivery di dalam ward. Kalau di hospital di Kuala Lumpur, ratusan, tak betul? Ribu mungkin, tapi tidak ada orang yang buat. Siapa yang bertanggungjawab? Tanggungjawabnya tak ada orang sebab orang tak tahu. So sekarang kita dah tahu, maka this is our responsibility. Dan kita bantu supaya orang tak semayang itu bukan cerita kita. That's not your business. Kita bukan Tuhan, hidayah bukan cerita kita. Tapi tugas kita hanya sebagai disebut tadi, bahawa kita akan usaha sebaik yang mungkin insyaAllah. Right? Jadi makasih yang telah diterangkan sedikit sebanyak, dan tahulah sedikit sebanyak bahawa dalam Islam itu ada guideline, ada benda yang kita boleh ikut, dan it's simple. Susah kita kena rujuklah kepada orang yang tahu insyaAllah. Alright? Mana pengurusi senyap ni saya ni kan. Okey. Jadi sebagaimana di guideline saya sebutkan, maka saya akan pergi laju sikit lah ini yang telah kita bincangkan semalam dengan lebih detail. Please hadamkan ni pun kena hadam dia, tapi ni pun kena hadam jadi hadamkan supaya kita tahu kaedah maqasid kaedah syariah fikih yang mesti kita tahu dalam melaksanakan tugasan kita harian insyaAllah. Kalau di Al-Islam itu kita ada Key Performance Index, yang KPI itu termasuk juga dalam bukan hanya prestasi individu tetapi juga kehadiran usrah, participation dalam usrah, satu hari satu halaman, tazkirah, disiplin dan senyum dan salam, semua itu ada dan SOP ini penting sangat. Sebagaimana disebutkan semalam, SOP is an essential, an essence dalam segi pelaksanaan. Tetapi kita lihat kewajaran kita adakan SOP kalau hanya sedikit sahaja kita katakan petugas-petugas yang beragama Islam. Tapi kena fikirkan mana yang terbaik. That's reason why kalau ada SOP itu, orang lain yang akan datang akan membantu. Kalau di Al-Islam itu kita ada beberapa orang staf kita yang bukan Islam. Namanya salah seorang Rajesh, yang dia pembantu ward di maternity. Dia sendiri akan mengingatkan pesakit untuk melaksanakan solat, ini itu dia akan buat. Dia dah faham, dan sebenarnya dia lebih faham daripada diri kita kadang-kadang itu. Jadi kena ada SOP, dan sini harus dilakukan. Kalau katakan tak ada SOP, tidak ada CA, maka program ini akan hilang. Habis. Jadi kita nakkan berterusan, dan mudah-mudahan akan menjadikan satu yang akan dapat dilaksanakan oleh mereka yang datang kemudian insyaAllah. Standard operating procedure include juga doktor kena ambil bahagian. Sebab itu doktor tu kena tahu juga what is all about, what is ibadah friendly hospital about. Tanggungjawab adalah tanggungjawab kita bersama, dan kita mesti sampaikan mesej ini kepada semua. Dan SOP kalau di Al-Islam tu, SOP dia banyak yang disebutkan semalam.
ya, telah didiskuskan, dibincangkan. Admission, nursing procedure, inpatient, ICU, maternity, dialysis procedure, doctor's round, terminal is and death lain. Saya quickly go through it sebab pengurusi tidak ada nampaknya ada sebelah ke. Saya rasa saya kena berhenti 10 kan? Tak ada jawab. Ya, saya quickly saja. Ya, dalam new admission yang sebenarnya kita sebutkan semalam, orientationnya, basic facilitiesnya, ya, holistic nursingnya, ada benda yang kita tanya pesakit, boleh ke tak boleh, tahu ke tidak tahu, ya. Dan dalam documentation, feedback to the next group, ya, this will be very quick. ICU care-nya, saya rasa ini relevant pada sini, ya, ICU, CICU-nya untuk kita membantu pesakit yang wuduk, timer, solat dan seterusnya. Ya, maternity ward, sini tak ada maternity kan. Jadi kalau di tempat lain ada maternity, kita ada beberapa perkara yang kita boleh laksanakan, ya. Dan yang ini kita buat in dialysis care. Ramai orang yang masuk dialysis tu terlanggar waktu tak solat, ya. Dan kita bantu mereka untuk melaksanakan, siapkan spray dia, jangan spray atas tempat kita insert the needle dan seterusnya, maka dia akan menyebabkan masalah. Jadi kita tahu bahawa ada limitation, ada benda kita buat, dan kita stick to the concept of rukhsah dan darurat untuk melaksanakan tugas tersebut, ya. Jadi pre-operatifnya penting sangat di sini, ya, sebab ini cardiothoracic center di sini dan everybody plays their role. Anesthetic especially play the role, dan inilah yang kita nakkan, bahawa kita nak masukkan sinar Islam itu, nur Islam itu dalam kerja tugas-tugas lain, dan kita akan pancarkan kepada mereka yang luar, sama ada Muslim dan non-Muslim, insyaAllah, ya. Nur Islam itu, ya, itu yang penting, ya, nur Islam. Alright. Terminally ill patient, yang mesti ada terminal, kita tahu mana-mana pun kita akan pergi, ya. Hari ini masa dia orang dan akan datang masa kita, ya. Dan ini kita nak bawa mereka dalam keadaan itu, kita bersama-sama mengingati. Bukan kata family tak ada, biarlah family tak ada. No, that's our tanggungjawab, ya. Kalau kita sibuk sangat, mungkin kita boleh minta bantu daripada orang lain yang telah off duty and so on, untuk membantu. Apa susah ke tak susah, ingatkan dia kepada Allah, dan akhirnya mudah-mudahan kita katakan dia pergi dengan husnul khatimah. Itu yang kita nak. Mungkin kita buat pada orang lain, dan akan datang Allah akan bagi pula kepada kita. Macam itulah husnul khatimah, untuk kita pergi dengan cara yang terbaik, ingat Allah, dan mudah-mudahan insyaAllah inilah yang kita akan bawa nanti, insyaAllah, ya. Jadi bersama kita melaksanakan, insyaAllah, ya, bagi mereka yang meninggal dan seterusnya, ya, bersama-sama kita resuscitation ke apa ke, kita mesti melaksanakan tersebut. Doctor's round, dignity of patient, semua kita kena laksanakan. All SOP, ya, standard operating procedure, courtesy salam, ya. Dan akhirnya sebagai yang saya sebutkan semalam, bahawa kita adalah insan yang terbaik, petugas terbaik, committed Muslim yang melaksanakan tugas, ada tujuan yang besar untuk mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Dan kita katakan culture yang sering saya sebutkan, culture of, ya, senyum dan salam, ya. Ada daily practices, bermula dengan Bismillahirrahmanirrahim, jangan menjerit, cukup simple saja, ya, sikit saja, ya. Saya ceritakan, satu hari dulu saya, sebab Al-Islam ini memang orang tahulah kebanyakan 90%, 95%, 99% adalah Muslim pesakit. Jadi salah seorang pesakit itu adalah seorang Cina daripada Subang Jaya. Macam mana dia sesat kat Kampung Baru pun saya tak pasti, ya. Dia sakit kepala, jumpa GP, dia kata okey je ni, okey lah. Lepas tu dia tersesat, dia refer pada Al-Islam, dan MO masukkan bawah saya, dan sakit kepala yang berterusan. Jadi saya nak buat CT scan, saya nak buat MRI. Jadi belum buat MRI, kita drip dia punya brainla dah tercabut. Jadi saya selalulah kalau private patient ni, saya kena buat sendiri lah kan, kadang-kadang dia pun mengelak juga, kata doktor lah buat, okey lah, saya buat. Jadi saya buat sendiri. Dia kata nama dia tak ingat, jangan bimbang, ya. InsyaAllah sakit sikit lah. Saya kata Bismillahirrahmanirrahim, saya sebutlah. Memang dia dengar saya sebutkan Bismillahirrahmanirrahim. Memang itulah saya punya style, yang bukan saya menjerit, Bismillahirrahmanirrahim. Jadi saya kata doktor, saya tak takut, sebab doktor bercakap Bismillah. Berdegup hati saya.
Maknanya walaupun dia bukan Islam, apabila dia tahu kita melaksanakan dengan tugas, dengan bermula dengan bismillah, mereka tahu bahawa kita melakukan ini sebagai biasa saja. Ini biasa. Ya, saya rasa saya tak sangkalah itu respon dia kepada saya. Dan ini memang kebiasaan yang kita rasakan penting untuk kita lakukan. Ya, bismillah, dan let's facilitate, kita memulakan. Jadi culture itu penting ya untuk kita laksanakan. Ya, seperti saya sebutkan, ya, poster, ya, smile dan salam, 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 salam. Ya, itu perkara yang bunyi doa. Orang kita bagi salam, orang reply salam kita, dia mendoakan mereka kita. Inilah Islam. Ya, itu kita nak transmitkan, ya, kita katakan doa kepada Allah, insya-Allah. Right? Jadi kita jadikan mereka yang datang sebagai guest kita untuk kita laksanakan kebajikan, ibadah, dan kita untuk bawa beliau bertemu dengan Allah SWT. Ya. Jadi kalau di Al-Islam seperti sebutkan salam, ada beberapa perkara yang kita lakukan setelah bincang dengan detail, dan jom kita memudahkan, kita berkempen, kita mudahkan, jangan kita susahkan, ya, kita mudahkan dengan apa yang kita buat, ya. Dan facilities yang ini kita telah tersebutkan, banyak yang kita boleh laksanakan, ya, sistemnya, ya, kiblat direction dan seterusnya, ya, dan yang ni pun kita boleh providekan. Tengok di ward masing-masing apa yang kita boleh buatkan. Kita letakkan corner, ya, satu corner, satu tayamum, spray. Yang ini saya nak jadi ejen lepas ni kalau tak ada di Kuching ni, kan. Jadi kita siapkan, ya, satu corner dengan tayamumnya, ya, dengan telekungnya. Kita carikan satu corner yang sesuai, tapi kenalah minta permisi daripada ketua ward. Kan ketua ward kata apa pula ni, ya, tiba-tiba ada pula corner ni. Jadi kita laksanakan, kita buatkan poster atau banner supaya orang akan memberikan, kita katakan di kesedaran, mana awareness, ada benda dekat hospital sini, dan bermulalah titik permulaan untuk kita melaksanakan ibadah training hospital secara peringkat, terutama di sini. Tapi saya menyarankan pihak pengurusan mesti tahu supaya dia tidak timbulkan a negative implication kepada program hospital masjid ibadah, ya. Jadi panduan yang ini akan kita bagikan, ya, ada 100 lebih kopi yang kita bagikan, dan ditulis sini hanya untuk edaran dalaman saja, ya. Orang tanya kenapa begitu? Sebab dulu kita tidak dapat green light daripada mana-mana untuk edaran dalaman, tapi kita ekspor keluar, ya. Itu dia teori dulu, ya. Ini surat Al-Surat Yasin. Jadi pesakit yang duduk dalam ward, kita sarankan berzikir pada Allah. Dan satu daripada zikir yang suratnya, yang kita tak perlu bimbang dia tu sah ke tak sah ke, mana punya kumpulan ke, tak. Ini Al-Masurat yang dikumpulkan, yang telah dilaksanakan, dibuat oleh Rasulullah SAW. Ya. Books yang saya buatkan tadi, ini yang kita juga bagikan. Solat reminder yang telah dibincangkan semalam. Kiblatnya yang saya rasa simple saja. Kalau tak ada duit pun kita letakkan print dalam komputer, kita stickkan, tapi kita kena mesti minta permisi ataupun permission daripada ketua ward dan juga pihak pengurusan, ya. Dan tempat solat sebagaimana disebutkan tadi, tak perlu pun kita ada musola, tidak, ya, asalkan bersih, dan kita yakinkan kepada pesakit bahawa di mana pun kita boleh bersolat asalkan tempat itu bersih, atas katil, di tepi katil dan seterusnya, ya. Providing the appropriate attire, ya, untuk orang yang pergi operation ke, kita fikirkanlah. Saya rasa kementerian tak buat lagi, ya, benda-benda, tapi kita fikirkan macam manakah kita boleh membantu. Ya, kalau ada komiti, ada duit sikit, minta daripada Baitul Mal kat sini ke, ataupun ramai orang Sarawak yang kaya-kaya ni, ya, balak-balak banyak tu, ya, satu balak pun cukup lah untuk bagi ni, ya. Jadi kita minta derma, ini penting, ya, sebab tak boleh pun dibawa ke mana-mana, ya. Ini dia boleh buat, insya-Allah, ya. Jadi provide attire kepada staff kita, kita bantu, kedua-kedua kita bantu staff kita supaya pakaian yang sesuai dalam perspektif Islam di sini, ya. Okey, attire kalau di Al-Islam tu memang kita tutup lah, ya, sebab saya sebutkan semalam bahawa adalah tidak wajar bagi pesakit sebelum ini tak pernah pun membuka
buka auratnya tiba-tiba apabila pergi OT dalam keadaan yang paling tidak sesuai, ya. Jadi itu yang kita nak bantu. Ini penting dari segi ibadah Praying Hospital Program, insya-Allah, ya. Jadi maternity di endoskopi, ya, kolonoskopi, ya, special. Kalau tak nak ataupun nak order daripada Al-Islam boleh juga, ya. Tapi saya bagi balik daripada Penang, memang dah ada disposable, tapi mahal lah, RM10 lebih, ya, sekali pakai, ya. Tak boleh kot untuk kolonoskopi ni, ya. Okey. Maternity gown, spiritual support, inilah tugas kita, ya, untuk melaksanakan, ya. Monitoring mesti ada orang monitor dalam keadaan ni, bahawa the komiti akan lihat bagaimanakah kita melaksanakan ibadah Praying Hospital, dan setelah berapa lama kita review balik, are we doing the right thing, are we doing the best thing dalam keadaan situasi kita di sini dan sebagainya, ya. Dan sebagainya, support system, tanggungjawab kita bersama, ya. Dan apa yang kita boleh, seperti yang saya tunjukkan tadi, bahawa banyak yang kita boleh bantu, berapa persen terpulang kepada kita. Okey, what are the essential of ibadah Praying Hospital? Pertama, the culture. Saya sarankan the culture, ya. Semalam disebutkan di sini ini population Muslimnya small, kecil. Bagaimana kita laksanakan? Kita do small and berkesan, plain, dan kita buat dengan cara yang teratur, dan it is something that the administration atau management knows what we're going to do. Ya, ini perkara ini, dan kementerian telah adopt program ini. Ini bukannya program dibuat di pusat jantung, tidak. Kementerian telah adopt dan lancarkan 240 oleh Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Helmi pada masa tersebut di hospital Sungai Buloh. Ya, ini bukan satu yang secret, tidak. Ini is an open. Ya, bagaimanakah kita nak laksana SOP? Kena fikirkan, assist patient apa pun yang boleh, dan kita kata program Husnul Khotimah, dan adakan pilot project, small project di mana kita nak laksanakan. Misalnya di pusat jantung ini, the best of course lah, di bawah Dr. Smith, dia bos yang kita kena buat. Tapi the whole hospital can do it. Setiap ward itu ada facilities di sini, sebab pengarah tahu, ya, insyaAllah. So akan dipermudahkan Allah, ya. Jadi again, do it in a planned manner, adakan pilot project, dan buat simple, dan kita buat putusan, dan review. Ya, okey ke tak okey? Apa kelemahan kita? Apa masalah kita? Dan ada team, ada group yang ingin melaksanakan dan meneruskan program ini. Jadi again, ingat, kerja itu sebagai ibadah dan sebagai amal, dan setiap masa, dan again, paradigm shift yang kita harus laksanakan. Dan saya rasa itu yang saya nak sebutkan. Jom kita permudahkan, jom kita permudah. Ini orang Semenanjung lah, orang sini saya tak pasti apa jom tu, ya. Jadi itu yang saya sebutkan. Sekali lagi, ya, kita beristiqamah, dan mudah-mudahan insya-Allah semua ini akan menjadi bahan bukti kehadap kita punya kebaktian kita kepada Allah SWT. Sayang, itu saja yang ingin saya sampaikan. Banyak yang kita boleh bincang, tetapi secara dasarnya bahawa let's do it in a small manner. Daripada kita sendiri besok, kita bekerja besok hari Sabtu ada yang bekerja, dan we do it sedikit sebanyak yang mana kita boleh, from ourselves, from group kita, work kita, department kita, dan seterusnya pada hospital. Saya ingat itu yang ingin saya sampaikan. Mudah-mudahan insya-Allah ada manfaatnya, dan kita akan teruskan selepas ini program yang lebih bersifat praktikal. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.